duh lo zong ah a nun pha kha si ko zeicahtiah hi tiphul nu tla khan nupi a vai tuak si lo cu. Kha tiphul nu ai tuahmi kha hitin bia ruah ti si. Thaizing kha la na hmuih lai. Na la hmuihmi kha khuangtawl la si lai. Na maw thawn khan kal nan i sawm lai i khi khi kan kan bawh nang hi area nan tian hrawng cun khuangtawl la cing ti kha nai sal lengmang lai. Ti bantuk kha an i tiam hmang. Cutikah a maw nih khan zeitin dek a theih hmang ti si. Cucu a maw nih keimah he a ka rem hi ni ti kha lungawi tein a kalpi ti si. A bia hi ṭha tein chim pah i ve a khat cu cun ah khan a rak nam hi tiphul nih rian dang nih khan a maw nih khan khuangtawl cing e ti tek cu. Cutik thawng kan ti ai thawng. Dawhnak cu zeitik in ti cu theih si lo cu kan chim lai lo. Mu khatin ka chim bang kha ti a tir i ka chim bang kha. Cu ti tiphul pahnih cu an rak nam i lian dang cu a tli. A lengfa kha an thah ko i mu. Kha tikah a hnu ahcun Lian Dang i Ngen Tlang i nu le pa nih khan kan phu na kan lak lo ahcun nangmah thah na hau an ti ti si. Ziah kan fanu cu a duh na lo tein tu ralchan ah cu bantuk nai ṭhit hi na thihter i anmah le na that fawn lo na zamtak nangmah thah hau ti si cu mu. A si ahcun ti a let hnupi ah si rua a va kal i khi inn dang suak thar te inn pawng deuh ah a ummi an um rua nu pala fa nei rih lomi. Cucu zan ah an di zuak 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 i an hreh khi tan i khan khan a lut. Hi nupa pawl cu ihkhun cungah cun an it ko. An pa deuh kha a hrom a hleh i khan khan a cai sual tikah an nu kha a rak i Lian Dang cu a tli. A lu kha la manh lo. Ralṭha tikah a lu lak lo kha cu ralṭha an rel lo cu mu. Cucu a ra tlung. A ra tlun tikah Ngentlang nu le pa kha thu a rak cah i ka dong hna seh, Ngentlang i phu ka lak cang ti si. Hla kha a rak phuah. Tintling cungah nu le pa ar i zawng ka ṭhen. Phukhir tang ka hruang rawn in ngentang au hrih lang ti kha a rak i phuah. An va don tikah na milu koi an ti. A milu la a um lo. Na kan mual, na kan deh, na kan hlen, kan in thah, thah hau ti kha si. Kha tikah a sun lala ah khan Lian Dang cu tiphul ah a va kal ti si. Ni ai venh, nu angki ai hruk, nu puan ai sinh, a sam ai leh, a va kal. Tiphul inn tluang ah khan ai ṭahter i maw ka ṭa dawt ee, hohme an that tiah khin a von ṭah ti si. A von ṭah lengmang i an phum rih lo cu mu ruak kha inn chung an riat ko cu ruahral cu tual ah mipa cu um ko cu mu. A vong lut. A vong lut i a thahmi lu ruak cu a puan a khuh i khan ah khan a lu kha tan nih a zal a zal ai sanh i khan khan a hni kha tai ai ngerh i a chuak i tiphul tla nan duh le ka ṭhawl u lian dang ka si hih lian dang sing a duh le ka ṭhawl u a ti ti si an ṭhawl an phan lo kha tikah a ra tlung i a ti bang te a ngentang nu le pa hla ka dong u a timi hla kha phuah ca le an rak don ti si mu cucu cu vial khan kan ban ta hau i cu hnu ah cun a kal lengmang tiphul cu thah lengmang cu mu tam tuk thah rua ti si. Kha tikah a let hnu ah ka sim bang kha mu tiphul nuhmei lengleh kan ti lai cu khakha a ihpit cang. Khan ah a riak cang. Voikhat cu thi ai mual a lengpa cu bia thaizing la hmui aw la khuangtawl la hmui aw la kan nam hna lai kan thei kan palh sual lai ni khuangtawl la sing tiah tli aw la na maw kha ka thah lai ti kha si. a maw nih a theih ruangah hin an kan bawh cang lai ti theih in khan a maw nih ka maw na la hmuih kan bawmh lai kan chawn lai ti a von sawn. Kha zong a von nam hnih a maw nu khuangtawl la si ngai ti a tli. Kha tikah a nupi kha thah tiin an sim i mu. Cutin cun a um. Tuihnu ah nupi dang kha a tiphul kha nuhmei kha ai tuah lala an ti cu. Kha tikah that tiphul cu that lengmang kaw cu lawnglawng cu sim lengmang si kaw kha leng fanu nih khan ziah Lian Dang thahnak cu keimah cu ka theih tuk tiah a ci an ti. Lian Dang cu ka inn ah hmanh cu ka sin ah hmanh cu a riah ko cu ti a si. A si le cun si kan thah lai, kan thah khawh lai ti a si. Ka tual ah khan vutcam kha thle u la a neh zauh ko u ti kha si. Cuti si tikah zan khat cu a inn kha an kulh i vutcam cu an thlet i a suak le lut kha an bawh ringring i Lian Dang kha mang a sia cang an ti. Hawi nih ṭhang i Kai lam chuan muking liang salak te vanriang buhrai ceu hlua nawng ti kha ai phuah ti si. A nungak nu nih ziah bantuk nai phuah ti. Nangmah nih na ka rawi ca ti a ti. A nungak nu nih rawl hong suan i a pek i a ei duh lo an ti. A tikah thaizing cu a tawinak kan ti lai cu mu. Kulh tak fom nih an thak patar pa nih khan hi a peh zong han na han patar pa nih khan a ke kha rak sat man an ti cu khan khan cu an tlaih colh i a mit zong an phorh an that hruak lo cu. Hi a kut le keng tuan in ladaw an thlai i a tang in mekphek le meisa kha an cih ti an sim. I cucun cu um ko cu. A dang chim awk vima cu a tampi ko nain kan chim duh lai le maw? A la van ti kawm tor khi ka kiang thang nam van tum ngai. Nungak nu a thah lio i a van i thawhmi kha si. Voikhat in van kan sakpiak rih hmanh. Cucun a thih lai kum i a nungak cu mi hla phuahmi cu Sailam tuan king ding sadak te vanriang buhai ceu huan awng ti. Cucun a hmaisa deuh i Nentang i anih cun a nun lio ah khan Nentang hla phuah ti si mu. Kei nih cun kei ka theih dan si lo. Nentang kha thih hnu ah rian rak ngai tuk i khan ah khan Nentang nih a mitthli lam in khan hla a hung phuah ti si mu. Na ka ti maw zung nih zan rawl kawl si bang za ka hlan law na siang kai bak siap ti lai ti le pakhat kha ai pe bo ruang i cuti ngai ka thinlung fah cu za Rian na neih le thaw tial in zun rau ti ka hun ti tla si ka phu ka la ti si ko cu.